kumphulaphuli omamele ngeli xesha. Okay, mandibulise kumphulaphuli wonke ngokubanzi, umphulaphuli weVukani Community Radio. Ndibulela nokufumana elithuba loba ndithethe nabo. Igama lam nguMkhanyisi kaSiphendu. uMkhanyisi kaSiphendu ukweli leNtshona Kapa, kweli leNtlanzi. Kodwa ke ngokokuzalwa ndizalwa kulo mhlaba waseKomani kwindawo yaseMachibini. Ndicinga uba ndizazisile. Ngumqadi ke uNcinasi leMpondomiseli. Okay, Nkosi kakhulu, siyavuya ukwazi ke bawo. Masike ngoku sikhangele nanjengoba ke sivile uba zikhona izikolo ninqwenela into yoba ke nifake isandla kuzo, but nisuswe yintoni? Zithini izizathu zenu? Sasazi into eyenzekileyo, amaxesha amaninji siye size kwelo laseMpuma Koloni ekupheleni konyaka. Ekupheleni konyaka ke kunobubhizi obuninji kakhulu, ububhizi obubangela uba singakwazi ubona ezinye izinto. Kodwa ke kulo nyaka uphelileyo ndiye ndathi ndilapho kwelo phondo ndafika kamandi izikolo zisavuliwe. Njengomntu ke onemehlo elithanda ubona, ndajonga ndayibona imeko ayikho ntle imeko yabantwana. Kukho umntana owanditatsha kakhulu okanye owandivisa kabuhlungu, owayehamba ngesihlangu esinye. Xa ndibuza siphi esinye wathi nasi kubhaka. Ndithi kutheni? Uthi hayi siqhawukile. Ndithi ngoku ukhona umntu ozawufika asithunge endlini? Wathi hayi akekho, mhlawumbi ngomso ndingeza ngenyawo kuba kukho le meko. Yanditatsha ke ngoloo meko. Ndasondela kootishala ke ngoku ndizama ukubuza iimeko ezinje. Bathi heyi, ziimeko esijongene nazo ezi, kodwa ke zizinto ezi-beyond our control kuba ke abanye abantwana bashiywa ngabazali babo, babashiye koomakhulu, oomakhulu begula kwabona and imeko le ingabikho rayithi. Batsho besithi ke abanye abantwana baye bachaphazeleke kuba mhlawumbi umntana uyintombazana uhlala nomakhulu, ngoku kufanele afikelele kwixesha loba abe mdala. Xa efikelela kwixesha lokuba abe mdala akalungiswanga, akha kubekho preparation. Now izinto zenzeke ngenye ixesha zenzeke esesikolweni, afumane uba sisigculelo ke ngoku sohlekwa nangamakhwenkwe esikolweni ebizwa ngale nto eyenzekileyo kuye. Ufumaniseke uba nasekuhambeni kwethuba kuthiwa hayi unevumba elithile, kanti akho kwavumba qha kuba kwakwenzeke into ethile. Ndathi ke noko make ndithathe into ethi no, make ndizame uyokucela. Ndazama uthetha nootishala, bavuma. Ndathi hayi make ndizame uyodibana noogxa bam nee-colleagues neefemeli nawo wonke umntu osondeleyo kum. Ndaqonda uba noko into endizawuyenza ndizawucela nje noba ndifumene izihlangu zibini zithathu ndizawuzama unceda ezi zikolo. Ndiye ndaphuma ke ekuphumeni kwam, hayi ndazama. Hayi abantu barisponda besiza bebona le meko kuba ke ndiyichaza njengoba injalo, andifihli makhuba kulinywa. Abantu noko bazama. Likhona nesebe lizawuthi lisincedise ukwenza igadi kwezi zikolo kuba ke into esiye sayiqaphela into yoba naxa bekwezi zikolo kuba yingxaki. Abanye bafika belambile, njengoba bendisitsho abanye bahlala noomakhulu, omnye khange atye nangephezolo. Umakhulu ebebheke ngapha kumgido ngapha, wabuya ngobusuku makhulu, wabuya silala, umntana abe kuloo meko. Ndathi ke no, mhlambi kwiimeko ezinjalo nabeni bakuthiwa kwezinye izikolo kuyatyiwa, kodwa if kukho ii-vegetables apha ezigadini noko bawukwazi ukuthi batye, bafumane izinto eziluhlaza nalapha esikolweni ezabagcina kwiimeko ezirayithi. Okay, ndiyayazi ke intoba mhlambi ke kulo mcimbi ubuthetha ngawo sithi ke bakhona oogxa bakho, kodwa ke ndiyafuna officially ke ucacisa into yoba ngobani abanye abantu uza kusebenza kunye nabo, futhi ingaba lityeli lokuqala eli usenza oluncedo ebantwaneni besikolo? Tata, lityeli lokuqala kweli cala kweli laseMpuma Koloni, kodwa ke kweli laseNtshona Koloni sidla ngozenza ezi zinto. Okokuqala kukhona isebe endiphangela kulo, ndizenza kakhulu kwelaa sebe ndiphangela kulo. Ngokwalapho e-Eastern Cape ndingatsho ndithi ndibambisene nenkampani ekuthiwa nguLegalwise.
uLegal Wise ngomnye wokuqala wenkampani ezaphakamisa izandla wathi hayi ndikhona nam ndiyaphosa esivivaneni. Wandenza ke ngondanamandla. Yakhona nenkampani enguBayport yathi hayi ndiyaphosa kangangoko nam esivivaneni. Kwakho umama kuthiwa ngu-Isabelle waseFrance wathi hayi siphenduke kule meko nam ndiyaphosa esivivaneni. Kwakhona uDr Suzette uDr Suzette ukweli laseNtshona Koloni wathi uDr hayi nam ndiyaphosa esivivaneni andinawushiyekela. Ikhona ke notata uGcwanini ukulaa ofisi kaPremier naye uthe nabeni bakhe nje engekagqibi kodwa uthe hayi ikhona into endizayiphosa esivivaneni and ke ngoku kwanam ndizawuba khona xa kusenziwa le nto. Abe khona umama okuthiwa nguNozi. Umama uNozi wayengumsebenzi kwelaa sebe lezoluleko kwa-Correctional Services, umama uDumbela, kodwa ke ngoku sewathatha umhlala phantsi. Ndiye ndamrhweca ke njengomntu ondimaziyo into yoba ungumntu othanda ukuxhasa kakhulu nabeni bawayeka nje emsebenzini kodwa uneeprojekthi ezininzi azenzayo eziphuhlisa uluntu ezinceda abantu. Nangoku namhlanje bendimfowunela esenza i-soup kitchen eMonti, naye uzawuba khona, naye uphosile esivivaneni. Kodwa ke ukhona nomfundisi, inkulu le nto, ukhona umfundisi oseRhawutini wayebizwa ngoba ngutata uBoy, wayefunda eXhumabhokhwe kwabo-1960 nto. iNomvuyo le yayingekabikho nobakho, le mna ndiyizelwe seyikhona. Naye uthe akanawushiyeka, uzawuthatha abantwana abathile abathengele iyunifomu aphose esivivaneni. Ukhona ke nosisi okuthiwa nguThobisa oseRhawutini, uthe uzawushukuma. Banintshi ke nabanye ke abamane benditsala iminxeba, manitsala iminxeba. Ndizama ukuthi ke kusavulelekile nabanye abafuna ukuphosa kwesi sivivane. Umngxunyo semkhulu wona and ke ngoku le nto sijonge ukuba ibe sisiqalo, kodwa ke sijonge phambili, asinawuze siphinde siyeke. Okay, Nkosi kakhulu ke ndicela undibambele Mr Mkhanyisi nditsibe evenkileni. Xa ndibuya uza kusichazela zeziphi ezi zikolo zinethamsanqa kangaka, usele uzichazela nezinto ozawuthi ke unikeze ngazo kwezi zikolo. Inkosi. Ingaba ufuna ukufunda nokubhala ugrade 12 wakho kwakhona? iPaul Bennett Finishing School yabo bonke abafuna ukufunda nokubhala ugrade 12 kwakhona. Sikwanceda nabo bangaphezu kweminyaka eyi-21 ubudala abaneripoti kagrade 9 ukuya kwagrade 7. Sifumaneka kuKomani eWhittle C. Kaloku sisebenzisa ezi zixhobo zilandelayo: ootitshala abaqeqeshwe kakuhle, amaphepha eemviwo zangaphambili, uncedo olujongene nawe ngqo iintsuku ezintlanu ngeveki zokuhlohla. Khumbula ke bonke abafundi bethu bahlala kwihostele yesikolo. Ngeenkcukacha ezithe vetshe, qhagamshelana nabo kwezi nombolo zilandelayo ku-061 544 6436 okanye ku-040 842 2415. Leyo yiPaul Bennett Finishing School. Nkosi kakhulu ke phaa kwintengiso, siyabulela nakuwe ke Mr Mkhanyisi. Sincokola nawo namhlanje, usiphethele iindaba ezimnandi kakhulu zabafundi nezikolo ezawuthi ke zixhamle zifumane uncedo kuni. Zeziphi ezi zikolo sithetha ngazo? Izikolo esithetha ngazo zizikolo ezithathu ezisemachibini ngapha kweSibele ngaseLinge. Isikolo sokuqala yiNomvuyo Primary School. Sesinye sezikolo endandifunda kuso. Ndandihamba into ephaa eqabeleyo noko phaa ku-10 kilometers usuka endlini uye esikolweni. Kusekho abantwana benza loo nto. Esesibini ibe yiClanboy, nayo ikwaphaa kulaa mmandla wasemachibini. Esesithathu ibe yiXhumabhokhwe. iXhumabhokhwe ke yile ndithi kukutata owayefunda khona ngo-1960 something. Uye wachaphazelwa le nto wathi akanawushiyeka. Kuphinde ke msasazi kubekho ithamsanqa le nto yoba
kukho i-high school epha eMachibini, yona ibingekho kule circle yezi zikolo ndizi-identifayileyo, kodwa ke ngokokulumana indlebe nabantu abathile kuye kwakho ithamsanqa loo nto yoba kubekho enye ye-stakeholders elapha eKapa ethi noko mandijonge nje umntana owenza ugrade 10. Lo mntana wenza ugrade 10 uzawuza apha eKapa, kukho i-workshop azawuza kuyo okanye i-training azawuza kuyo ezamolda to master, to become the best students in xa yenza imatric. Lo mntwana uzawususwa sesi stakeholder from Eastern Cape, aflayiswe ukuze eKapa okanye noba yiphi mode of transport ukuze apha azokuhlala loo 10 days, afumane accommodation yonke into. Lo mntana lo xa ebuya back uzabe ebuya emoldwe ngenye indlela. Ndiqinisekile xa sinothi simlandele up to a-matric uyaba ngomnye wabaphume izandla kwi-matric. Kujongwe ke icriteria yojonga lo mntana, ndithema kujonge umntana noko okwimeko embi kakhulu ngokwasekhaya, kodwa phantsi kwezo meko abe uphuma izandla. Ngulo mntana ke uzawufumana lo mqa esandleni. Kodwa ke kuba ke thina sobabini sisoloko sinxulumelana, uzawulazi negama lomntana, and ke ngoku okwangoku asikakwazi umkhwaza, uzawuanawunswa ngala 27 afumane lo mqa esandleni. Ngamanye amazwi ke ndizama ukuthi zonke izikolo zaseMachibini phaa phezulu, i-primary schools or junior secondary schools ezintathu plus ne-high school yazo, zonke zizawuba zii-beneficiary. Okay, masisonge kumzuzu nje oshekileyo qabaqaba, khasiphindele le date 27 kweyiphi inyanga and nizawuqhubela lo mcimbi. Izintoni izipho eniziphetheyo? Izawuba kule veki izayo nge-27 yale nyanga sime kuyo. Kule veki izayo ngoLesine. Izinto esizawuya nazo phaa zizihlangu, zii-sanitary towels, sizawunikeza ngegadi kuzo zonke ezi zikolo zozithathu, sizawunikeza nangeeyuniform, abanye baphethe istationary. Ukhona ke notata bengathi ke uzawunikeza ngezixhobo zokulola abantwana ukwenzela uba bayazi maths. I-maths ne-physics yiyona nto sifuna uyinyanzelisa kakhulu. Lo mcimbi lo siwuqala nje, sizawubheka nawo phambili. Okay, ndifuna wenze nje amazwi okugqibela kubafundi. Uzama uchaza into yokokuba yonke le into niyenzayo niyenzela bona, nineenjongo ezithini, nilindele ntoni kubo? Kubafundi silindele abafundi abazinikezeleyo. Sizama uvala igephu le yoba mhlawumbi kukho igephu ethile ngokwasekhaya. Sifuna eyona nto ajongene nayo makajongane nemfundo. Sifuna kuphume oogqirha phaa, sifuna kuphume ii-researchers ezizawusinceda kwiinto ezininji. Sifuna abantu abazawumela iSouth Africa because ngoku it's a fourth industrial revolution, then it's open market, awuxhomekekanga nje kule country kuyo. Then sifuna abantu abazawusimela internationally, abantu abazawukhompyutha babe ngoo-number 1 kwiinto ezininji internationally. We are no longer now local, we're going global. It's a fourth industrial revolution. As I said, it's open to everyone. Therefore sifuna ke abantwana bethu bakhompyuthe to a higher level, bangelimithwa zinto ezithile. Yile nto ke ndithi nabanye abacingi babangaphosa kwesi vivane, noba yintoni na umntu acinga ngeza nayo, nasemva kwale date angandicontact senze kakuhle, because together we can do more. Together we can break the cycle of poverty. Together we can break the cycle of crime. Therefore education is the key. Nkosi kakhulu ke, abantu abafuna ufaka isandla nabantu abafuna ukuncokola nabo uqala ufumaneka njani? Ndiyafumaneka ku-WhatsApp, ndiyafumaneka kwi-call. Inamba yam le ndizayibiza iyafumaneka ku-WhatsApp, ikhona nakwi-normal call, ngu-082 83 65 494. Iyafumaneka kwi-normal call, iyafumaneka ku-WhatsApp. Then also naku-Facebook, ku-Facebook ndingumkhanyisi Siphendu, uSiphendu wam akana-H. Naku-Twitter ndingu@Siphendush, naku-Telegram. Kodwa ke kakhulu ixesha elininji ku-Facebook no-WhatsApp endicommunicate ngazo kakhulu. Inkosi.
kakhulu Mr. Mkhanyisi, masibulele ngexesha Eh, lakho. Okay, abanye ke abakufitshane mhlambe kwezi zikolo o-principal bezi zikolo balungisile bangawuthrowa ibhokisi noba ipakethe eyi-1 ye-sanitary towels iphethe, then umntu ayoyifaka phaa o-principal bavulile. Alright, Nkosi kakhulu, siyabulela. Inkosi kakhulu. Phulaphula ke Masibulele. ibinguye ke phaa Mr. Khanyisi Siphendu. Ncokola ke ngoba ke onikezelwa ke kwe-uniform nezinye ke izinto kubafundi bezikolo iNomvuyo kwakunye neClean Boy neXhumabhokwe zizikolo ezilapha emachibini ke ngapha ke kwekomanxa yanjika ngaselinge. Sileqe phaa kwindaba zentsimbi yehlanu, itopic yethu yalandela kwisigaba sokugqibela mphulaphula ichuncebe khona le ngoma siyiphetheyo ye-Deep House emandi kakhulu ethi awuzwe.